Έγινα πάλι, έχει πρόσφυγε. Ότι! Να τα πέλε. No jumal, ma näen läbi sokki ka, kui karvane sa oled. Sa paned sulle telepitatsiooni tegema. Ma tean, mis see tüübil on? Telepitatsiooni. No karv on hakka lihtsalt maha võtma. No kui sa ka kiive vii võtab siin? Ma olen kiive vett vaja. Kui sa võtad karva maha saab? Tujas on oma vahend. Aga ma saan korma panna. Tujas on mul oma vahend, näed. Tõmba nüüd üles poole, ma ei saa. Tõmba üles. Ega ta on poesi ja medimise rea, sa ei niimoodi vehki oma seerdiga siin. Ei, kui sooka ma ei tea mida. Mille? Apet soo võtma. Nii. Ja see on nii võrra efektiivne, et see võt sul läbi sukki tanna karvane. Näed, nii muudu laseda. Tääle. No praegu siit, altpoolt väheks. Ja pean üle. Ma ei näe, et rahva ei tea. Võtta, kui üles sa tahab pinnalit? No küll ma taha, aga ma ei näe, et rahva ei tea praegu. Jäänki tegema, et sinna päris paljas võtma. Nii! Ja nüüd on näutuses siit, on niimoodi, hoiad nad mõni päev päev lihtsalt tada. Ja noh, ma ei tea. Ja siis või tõmbad ära. Ja siis on karvadel. Aga kui ei ole, mis siis sa? Siis pead tu kiive viimis. Ma loodan, et ta avitab. Ma loodan, et ta avitab. Ega ma tahas ilus küll olla sinna minekis. Muidugi vanamehel on mul tuud sead appesi teek lapka. Tuga sa siit kavast asja räätama, mis... No või on asja asja. Aga sa esi... Mis esi? Esi ka sellest paljalt kuuli oled mitte, et ega võissi keda ilas vast ette hinnast või? Ei, ma küll ma tiin. Ma enal eks päris ilusal ongi. See põrron on ka ilusal. Ah, nii. Loomulikult. Hää, küll. Jah. No aga... Oot, aga mis seal muti seal konkursi teeme üldse? Ma ei tea, mis seal tetes üldse. Oot, mis seal tetes? Laulu, tantsu, luuletust. Tantsu. Luuletus mul pää kinni ei pea, lauluheli on mul kehvä. Tantsuga on sääne asja, et tõda võissi ruud. Tantsu. Sa arvad tantsuga? Jah. Mis ma arvan, ma ei tantsa, ma näe välja niimoodi või? Jah. Arvad? Jah. Ega proba mõtte enam juhati seal. Kule, siis teeme niimoodi. Kas sa äkki näutad ette või? Kas seal ütleme, et su rahvas on sääne nagu väikine süri otsusta seal, kas sa kõlbad sinna? Äkki näeb väga kriitilise. No last noogama, no ka sääled, et seal on tuu Mihkel Raab. Ei, ta on mul mehel. No ma ütlen, et oota, tõsta mida ei pere. Tõsta, jah. Ma lähtun sulle te lapid, et mul on väga kreemiga. Kui ole või? Kantse näo. Ma olen ilma kukka kreemis. Nii. Vahu. Tegelikult võissi muidugi tantsu teed. Muusika tõmba! Ülmatu muusikale, aga ma olen nuti muistu, ma panen siit kõik käima. Näin, soo! Tantsuga on sääne asi, jah, et võissid luumi tegelikult. Ega mul on sääne asi, on katsest saadik, ma olen tahtnud paletti artistis saada. Mis te naa? Mis te arvad, töö meil on elu aivni ämmel olnud? Ma käin siin saali pealt nii mõnigi võtma 7 kilo maha. Ma olen nii peenikene kui maailjumala, on 40.